Dans la tradition celtique, le hou occupe une place à part. Cet arbuste persistant, protecteur et vigoureux symbolise la force cachée, la résilience tranquille, la beauté qui résiste à l'hiver. Dans le zodiaque arboricole, il correspond aux personnes nées entre le 8 juillet et le 4 août. À première vue, cela peut paraître surprenant. Le hou est souvent associé au mois froid, à l'hiver, à Noël. Pourtant, ceux et celles qui naissent sous sa protection voient le jour au cœur de l'été. Ce paradoxe est au cœur même de leur énergie. Le hou, dans l'univers druidique, est le gardien de la lumière intérieure, 7e arbre du zodiaque celtique. Alors que le monde extérieur brûle de soleil, les natifs du hou portent une énergie plus intérieure, presque secrète. Ils avancent dans la vie avec une force calme, une détermination dissimulée sous une grande discrétion. Ce ne sont pas des êtres expansifs, bruyants ou démonstratifs. Ils agissent en profondeur, souvent dans l'ombre, mais avec une intensité remarquable. L'une de leurs grandes qualités est la persévérance. Rien ne les détourne facilement de leurs objectifs. Même si les chemins sont longs, même si les vents sont contraires, ils gardent le cap. Cette endurance tranquille étonne souvent leur entourage. Peu de choses les arrêtent réellement. Ils encaissent, traversent, apprennent. Le loup enseigne que l'apparente fragilité cache souvent une immense résistance, et cette leçon, ils la portent en eux dès l'enfance. Les natifs du hou possèdent un sens aigu de la protection. Ils veillent sur ceux qu'ils aiment avec discrétion mais efficacité. Ils n'aiment pas exposer leurs émotions, encore moins leurs failles. Ce sont des êtres réservés, parfois un peu distants, mais d'une profonde loyauté. Leur parole est rare, mais elle engage. Leur présence est rassurante, même silencieuse. Ils ne cherchent pas les feux de la rampe, leur force n'a rien de spectaculaire, elle est sobre, profonde, enracinée. Dans la vie professionnelle, cette attitude peut les amener à occuper des rôles de soutien, d'accompagnement, de conseil. Ils excellent lorsqu'il s'agit de porter une structure, de garantir un équilibre, de rester constant quand tout vacille. On leur confie des responsabilités délicates parce qu'ils inspirent naturellement la confiance. Leur approche est méthodique, prudente, toujours réfléchie. Ce sont des stratèges plus que des aventuriers. Mais leur grande exigence peut parfois les enfermer. Ils supportent mal les approximations, les incohérences, les trahisons. Leur sens de la justice est élevé, parfois un peu rigide. Il leur faut apprendre à accepter l'imperfection, à ne pas tout contrôler, à faire place à la spontanéité. Le hou peut avoir tendance à se refermer, à se méfier, à se couper de ses besoins profonds. Or, derrière cette force tranquille, il y a souvent une grande sensibilité, un monde intérieur riche, une imagination fertile. Leur chemin est donc un équilibre subtil entre vigilance et confiance, entre maîtrise et lâcher-prise. Ceux et celles qui portent cette énergie apprennent à ouvrir leur cœur sans craindre d'être blessés, à exprimer leurs émotions sans les juger et à être tendres avec eux-mêmes. Leur pouvoir ne réside pas dans la puissance extérieure, mais dans la constance, l'intégrité, la lumière qu'ils gardent vivante, même dans les nuits les plus longues. Être né sous le signe du hou, c'est être un gardien, gardien de valeurs, de promesses, de liens profonds. C'est aussi porter en soi une lumière discrète mais persistante. Le hou ne fane pas, il ne cède pas aux saisons, il tient bon, et il enseigne cela à ceux qui l'entourent. Par sa seule présence, il apaise, stabilise, rassure, et ce rôle, aussi discret soit-il, change profondément le monde. À bientôt pour un prochain épisode.